Hey guys, it's Blurry and I'm back with another ATEEZ video. As you can see, it's Halloween week on my channel, so I'm trying to do a cool look. I looked up like the easiest makeup that I could do because I'm not very good at it. So this is what we came up with. It looks weird when I talk and stuff, but I feel like I did okay. I'm not like the best at it again, like and I can't really do just like eye looks because I wear glasses, so you wouldn't really see them anyway. But yeah, let me know how I did. So today we're gonna be checking out like all ATEEZ Halloween stuff that I've kind of been putting off because I've been saving it for Halloween specifically. And like, you know, I love all the creepy like psycho ATEEZ stuff, so I'm really excited for this. The first one is from Mnet, so this will probably be cut out of the YouTube video, but I am gonna upload it onto Patreon for free, so you could go check that out if you want. Okay, this is Wonderland Halloween version Port of Call. I don't know if that's like the name of a concert or something, but let's check it out. 심장을 pump it up 불린 듯한 주먹을 꽉 쥐어 잘 열린 낯이 실내 문 그 앞에서 있어버리듯이 we on fire 너는 여기서 멈출 텐가 그토록 원하던 것이 여기에 다시 돌아올 수 없어도 Oh we must go it Ooh, I think that's Yosang in the front here. He does that like puppet move really well. I got a window where I show them I couldn't want to create trouble in the trapbody This better what I know gotta go 흔들림이 없이 내가 뱅뱅 다 버린 숨에 One match down with us get it going 터져버렸도 상관없어 난 지금 이곳은 끝의 시작 열린 낯이 실내 문그 앞에서 서버렸듯이 we on fire 너는 여기서 멈출 텐가 그토록 원하던 것 다시 돌아올 수 없어도 Oh we must go it on 같이 기다리는 시간으로
Ew. The ending is honestly the creepiest part of this whole thing. Like, I don't know, it's the faces that they make. But also, when I first saw Woo Young, I saw he had like three scratches what's on his face. But when I first saw it, I thought they were like cat whiskers, and I was like, oh, everyone like everyone dressed creepy, and then he's like a little cat for Halloween. But I'm pretty sure it's like 3 scratches. But yeah, so this is like basically the same thing as the Mnet one, but with everybody, which is good that they like redid it. But they didn't do as much like theatrical makeup. They just put like little cuts on people, then like others had like a lot of makeup, but it wasn't as crazy as last time. But I really love that, like that creepy like it's like it reminds me of like a creepy doll music or something like that they added in the background of it. It's cool that they could just like add sounds to songs and it like twists the whole song. I don't know if that makes sense, but I like that they could do that. Okay, let's go to the next one. Okay, we got Deja Vu vampire version of a performance video. Sexy vampires? Okay. Hold on, sorry. I really love the sound of this already. It sounds so good and creepy. Wait, sorry, before this one goes in, I wanted to say last time, that I forgot to say, on the previous performance, I feel like I've never seen Jongho with colored contacts in, so that was like weird to see. Even though he wasn't like, he didn't have like a full face of anything, it was just like a scratch, I think. But with the colored contacts, he just looked so different. I don't know why, I just remember that. 벗어날 수도 없지 점점 빠져가 save me please don't leave me 갈망의 목이 타워 터질 듯한 이 끌림에 감각 맞춰 무뎌져 난 눈앞에 있는 넌 꿈인지 현실인지 환상인지 꿈에서 꿈을 꾼 듯한 걸 오늘 몸에 전율이 널 기억하고 있는 것 같아 I know you get deja vu 미쳐가 너와 눈이 마주친 순간 멈출 수가 없지 난 끝이 없는 갈증을 느껴 너에게 deja vu 미쳐가 I want you so bad oh 저기요 자꾸만 그런 눈빛이면 나는 곤란해요 왜 저기요 내가 본 꿈에서 네 다음 장면은 아마도 bad No way 피할 수 없는 play 맞춰보는 내 순간만의 내 games 터진 것 같아서 bad 손짓은 더 위험해 슈리럽 빨간 향기가 타올라나고 속해 뭐가 있는지 솟아게 ready 바람에 뛰어가 마주에는 노래 race 꿈에서 꿈을 꾼 듯한 걸 오늘 몸에 전율이 널 기억하고 있는 것 같아 I know you get deja vu 미쳐가 너와 눈이 마주친 순간 멈출 수가 없지 난 끝이 없는 갈증을 느껴 너에게 deja vu
Ooh, okay. First of all, I could not stop staring at Songwa the whole time. His like outfit was just so pretty. I don't know if it's like the crap, what's it called? Corset? Is that what it's called? Yeah, the thing around his waist, corset, right? Or like the one sleeve thing, which is interesting because I usually don't like tops that are like that, like asymmetrical, I guess is what they're called. But it looked really good on him. But yeah, then Mingi, like after Hongjoon took off his black jacket, like Mingi was the only one that had like the black on top, so he looked like the like vampire in charge, like the main vampire out of all of them. So every time he like came forward and had his part, and he has like his deep voice, and he like gets you to stare at him, you know, like it felt like he was like in charge of everything. But I feel like this aesthetic, this like vampire, goes so well with this song. And maybe it's because they added like all the little like creepy sounds in it as well, but I think this song just in general has that kind of creepy sound to it. And I keep getting weirded out every time I look over at my screen because I forget that I have this makeup on, and like with me talking and smiling it looks so weird. But okay, let's go to the next one. Okay, this is the Pirate King zombie performance video that they did like out on the streets. And fun fact, this was like one of the first ATEEZ videos that I had like recommended to me on my feed, like once I started getting into them on this channel. And I've been dying to watch this, but I started my channel in December last year. So I was like, I'm just gonna wait till Halloween. So I've basically been waiting a year to watch this. So let's get into it. He looks so good. Hold on. How are his eyes actually glowing? Like, is the contact color just so like bright that it looks like they're glowing? Because that's insane.
Wait, his were kind of glowing too. When I first saw him, they looked white. And now they look like purplish. I guess it depends on like where he's looking to. Maybe it's reflecting the light. Oh, that must have been so fun because this was like right at the beginning of their career, I'm pretty sure. Since they performed Pirate King. And they all look really young, so I think this was like towards the beginning. And I wonder if like the actual, like them coming out and scaring the people, if that was real, or if that was like a setup with the staff to just like start this video off. But I feel like it would be real because I feel like girls in Asia for some reason get scared so easily. I don't know what it is, but I feel like they're always screaming at like the littlest thing. And yeah, so I could believe that that was like a real thing that happened where they like came out and just scared everyone. But damn, like Jongho, I don't know, he really fits this like creepy look. I was really feeling him. And this song is just iconic, honestly. And like I really love in this song the like those noises that come in. For some reason that like tickles my brain. But okay, let's go to the next one. Okay, I finally get to check out their Black Cat Nero cover thing. I feel like this and the collab that they did with Kim Jong-kook have been like put off for the longest time. I need to get to those as well. But yeah, let's check this out. 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨. By the way, there's no lyrics on this video, but that's okay. Because it's not like their song anyway, right? It's just a cover. So it's fine, right? 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨간 리본이 멋지게 어울려 그러나 어쩌다 돌아져 버리면 얄밉게 얽히어서 마음 상해요. 저 오빠들 이상해. Yo, 야수, Turbo, ATEEZ, nothing out here. 모두 손머리 위, yeah, 자 손머리 위로. 모두 다 같이, 1, 2, 3. Wait, I think I saw them perform this on Immortal Songs, if I'm right. I'm pretty sure. It sounds familiar.
일어날래 내 사박이 꿈마가 내게 청혼했어 정말로 나는 너무너무 우스워서 넌 어려서 안돼 했더니만 쓸스럽게도 내 팔에 매달려서 우는 거야 그래서 나는 섹스필 매달렸어 손가락에 어디 도장 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨갛게도 내 팔에 매달려서 우는 거야 그래서 나는 섹스필 매달렸어 손가락에 어디 도장 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨간 리본이 멋지게 어울려 그러나 어쩌다 돌아져 버리면 얄밉게 얄치어서 마음 상해요 검은 고양이 내로 귀여운 나 Yeah. Okay, they definitely performed this on Immortal Songs, I'm pretty sure is what it was. Especially, like, this chorus part I recognize. 얄밉게 얄치어서 마음 상해요 검은 고양이 내로 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 내로 이랬다 저래 나 장난꾸러기 라라라라라라라 God damn, Maggie is so hot. Oh no. Okay. I love this hairstyle on him. It makes him look kind of like psychotic, but kind of put together. And then him coming through with the sunglasses on. Ooh, okay. 한숨을 쉬면 그늘 아침 하면서 화내는 스스로 같은 꼬마 아침 내가 전부 하게 나름이야 하면서 이게 또는 여 같은 꼬마 내부터 글쎄 유치원 나겠다며 휴 널렁했다면 나의 친구 흉내내는 꼬마 너무 귀여워서 답답 안아주고 팍 멋쟁이 그대가 사뿐히 걸어가면 무서운 고양이 뒤따라와요 달콤한 꼬임에 속아서 간다면 후회를 한다 해도 나는 몰라요 검은 고양이 내로 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 검은 고양이 내로 이랬다 저래 나 장난꾸러기 Let me hear the voice hitting mock to your tinny Put 'em up your hands to your ready Are you guys ready? Say it now It's time to sing it together Say 1, 2, let's go 검은 고양이 내로 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 내로 이랬다 저래 나 장난꾸러기 Okay, that's cool that they got him in the video. I didn't expect him to come through with it. And that famous, I remember now, it was Immortal Songs, because Jongho got like praised for that, like going up like 6 octaves or something like that. It's crazy. But yeah, okay, I just freaking love the like creepy aesthetic. I don't know what it is, I just loved like the villain vibe. And this is really good. I like that they put the like ATEEZ spin on it in the middle. And I think I already said this in the Immortal Songs thing, because they did that like with every song that they covered there. Like in the middle they would like switch to like ATEEZ aesthetic and then it would switch back, and I like that they do that.
But goddamn, that one part, like Mingy had a chokehold on me, and then like right after Son came in and did like, you know, his creepy demon line facial expressions that I love so much, and it was just a lot at that moment. But yeah, I loved everything about this, honestly. Even them like turning into cats at the end. Perfect. Alright, this is the making film for that video. And I'm curious if Kim Jong-kook is gonna be in this and like talk about their experience together and stuff. I just want to know like what he says about their cover of his song or his group song. 여기는 이제 저희가 검은 고양이 네로 촬영 현장에 와 있습니다. 뮤비 앞에 쓸 약간 이미지 컷을 따고 있습니다. 되게 드라큘라가 뱀파이어 같은 느낌으로 했는데 한 번만에 끝이 났어요. 굉장히 잘 어울렸다는 뜻이겠죠? 많이 기대해주세요. 네. 안녕하세요. 네. 되게 이런 곳에서 이미지를 찍는다는 게 진짜 감회가 새롭기도 하고, 오늘 또 스타일링이 처음 해보는 머리 스타일이다 보니까 어떻게 나올지 정말 궁금하네요. 이따가 단체 씬이 있습니다. Yeah, his hair is very like Victorian era kind of thing. 그러니까 그때도 조금 멋있게 가졌으면 좋겠습니다. Ooh, sorry, I forgot to mention this, but Yosang's part in the song, his voice sounds so pretty. Like, I feel like I can hear it better than like in any other song that he sings in. Because I don't know, for some reason, like when he has his parts in songs, they don't like, I feel like they don't go like over the music. It's kind of like with the music, so I don't hear it as like prominently. But with this one, I was like, ooh, he sounds like really good and like loud and clear. 지금 여기 분위기가 엄청 멋있어요. 저는 이제 그거예요. 포도주를, 물론 제가 지금 마신 건 포도 주스지만 포도주를 마시고 약간 입술 이렇게 닦는 그런 장면을 찍었습니다. 멋있게 한번 찍어보겠습니다. 파이팅! 아지야 너랑 나랑 결혼할래? 내 새벽이 꿈마가 내게 청혼했어. 정말로 나는 너무너무 우스워서. 넌 어려서 안 돼. 네, 안녕하세요. 안녕하세요. 루의 명곡에서 네. 어쩌다 보니 굉장히 좋은 결과를 얻게 그쵸. 되었잖아요. 저 1등을 했죠. 네, 그래서 그 기세를 몰아서 이렇게 팬분들께 좀 재밌는 선물을 하나 해드리면 어떨까? 할로윈 기념. 그쵸. 올해 할로윈도 그냥 보낼 수 없다. 맞아요. 준비했는데 또 오늘 원곡자님과 함께하는 퍼포먼스 비디오를 보려고. 방금 이미지컷 못 찍고 오신 것 같은데 못 찍고 오신 거예요? 아 저요? 네. 저 이제 포도주스 좀 마시고 네, 그 조금 흘려가지고 닦고 왔어요. 네, 그렇답니다. 야옹하면서 끝낼까요? 하나 생각하면 같이 아, 하자. 오케이. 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 하나, 둘, 셋. 야옹. 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨간 리본. 오늘 특별히 제가 원래 평소에 렌즈를 진짜 안 끼는데 오늘 좀 특이한 렌즈도 꼈고 입술에도 좀 약간 피떡진 약간 그런 느낌 연출을 했습니다. 오늘 촬영 열심히 해서 좋은 영상 나올 수 있게 열심히 하겠습니다. 입은 거야? 만 거야? 안 거야? 입었는데 안 입었어요. 입었는데? 네, 아니 안 입었어요. 안 입었- 입었는데 안 입었어요. 안 입었는데 입었어요. 그래? 입었는데 안 입었는데 입었어요. Damn, I just noticed his like earring is attached to his lip ring. That's so cool. I feel like, well, it's because I have hair. I was thinking my hair would be like all of it and I'd like yank it out, but I guess he doesn't have to worry about that. 잘 나오나? 어이, 말 잘 들었어. I'm sorry, but this is like this is like my dream scenario right here. 잘 나오네. 말 잘 들었어야지. 응? 그러면 그만 다음에 보지. 저 오빠들 이상해. 되게 고퀄리티로 촬영하고 있어가지고 기대가 됩니다. 오늘 하루도
많은 기대 부탁드립니다. 영상이 어떻게 나올지는 모르겠지만 되게 잘 나올 것 같아요. 너무 멋있어가지고. 검은 고양이 네로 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 귀여운 나의 친구는 검은 고양이. 몇 시부터 찍었니? 안녕하세요. 11시에. 아 그래? 네. 다행이다. 생각보다 아니네. 진짜 뵐 때마다 신기한 것 같아요. 어제까지만 해도 런닝맨. 아 그래? 연예인분들 이제 얼마나 되냐면 저 이제 내일 다음 주 2주년입니다. 아 이게 2년 됐어? 네, 2주년. He has nice booty. 차승원 형 아니야? 검은 고양이 네로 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 귀여운 나의 친구는 검은 고양이. 여기는 저희가 이제 그 검은 고양이 네로의 하이라이트를 장식할 곳에 왔어요. 사실 저희가 퍼포먼스 영상을 선물로 에이티즈 분들께 선물로 드린다고 했는데 찍다 보니까 이게 퍼포먼스 영상인지 뮤직비디오인지도 모르겠고 그게 과연 선물이 될지 에이티즈한테 실제로는 그렇게 무섭지 않아요, 여러분? 안 무섭게 생겼잖아요, 그죠? 네, 안 무서워요? 한숨을 쉬면 큰일 났지 하면서 화내는 스스로 듣고 맘아진 내게 전부 여기는 이제 저희 김정국 선배님이랑 이제 종국이 형님이랑 저 성덕이죠? 종국이 형님이랑 이렇게 촬영을 하고 이제 할로윈 느낌으로 이렇게 준비를 하고 있어서 저의 노력들을 많이 보시고 조금이나마 행복을 느끼셨으면 좋겠습니다. 항상 옆에서 위로가 되는 사람이 될게요. 파이팅! 이렇게 공동묘지 세트장에 왔는데 여기 진짜 전화도 안 터지고요. 인터넷도 안 됩니다. 즉 여기는 고립됐다는 것이죠. 지금 저의 볼이랑 이마가 말을 듣지 않아요. 제가 알기로는 이런 공동묘지 주변에는 귀신들이 진짜 많다 했거든요. 근데 제가 보기엔 귀신들이 저희 보고 도망간 거 사실 나야. 아 너였어? 이렇게 잘생긴 귀신이 있다. 아 좀비 아니에요? 그나저나 여상이를 괜히 업었다고 생각해요. 저요? 제가 저 좀 무거웠나요? 아니 그게 아니라 저 오늘만 몇 번째 업은지 모르겠어요. 아 제가 윤호 없다가 실수로 여기 약간 핥혔거든요? 조금 핥히긴 했는데 네 참고로 추워서 그러는 겁니다. 사랑해요. 검은 고양이 네로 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 귀여운 오늘 촬영이 지금 막바지로 향하고 있는데 날씨 너무 춥대요. 그래서 요 놈을 달고 살아야 됩니다. 나중에 추울 때 뮤직비디오 찍으면 어떻게 해야 될지 고민이네요. 저는 오히려 더운 거 참는 게 더 나은 것 같습니다. 하지만 His voice is so like calming and like comforting because it's just like soft and just like a pretty tone. That's so random, but I felt really calm like just listening to him talk. 나중에 추울 때 뮤직비디오 찍으면 어떻게 해야 될지 고민이네요. 저는 오히려 더운 거 참는 게 더 나은 것 같습니다. 하지만 언제나 최선을 다하는 사람이 되기 위해 노력을 해야죠. 마지막까지 화이팅! Okay, that's fun. I like that Kim Jong-kook was like asking about them. Like he was actually interested in them, you know, it wasn't just like, okay, let's get this done with. Which I always assume like that's how it is in the industry, but he seems really nice. Okay, so this is the Cat Nero Black Cat Halloween version Port of Call again, which I don't know if that's the name of a concert or whatever, but let's check it out. 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨간 리본이 멋지게 어울려
tiny Halloween special. Oh, Sod looks so cute here. It looks like it's supposed to be like a creepy face. It just looks like he's like proud and smiling. It's cute. Tiny Halloween special. Are you guys ready to be scared? 이걸 튀기니 그 손머리 왜? Yeah, 자 손머리 위로 모두 다 같이 1, 2, 3. I'm ready to go. 아치야 너랑 나랑 결혼할래? 응. 스파기 꿈마가 내게 청혼했어. 정말로 나는 너무너무 우스워서. 넌 어려서 안 돼. 했더니만 더 새스럽게도 내 팔에 매달려서 엉엉 우는 거야. 허허. 그래서 나는 싹싹 매달려서 손가락에 엉키도장. 그대는 귀여운 나의 검은 고양이 새빨간 리본이 멋지게 어울려. 그러나 어쩌다 돌아가 버리면 얄밉게 안 귀여서 마음 상해요. 검은 고양이 네로 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 네로 이랬다 저래 나 장난꾸러기 랄랄랄랄랄라. 한숨을 쉬며 큰일 났지 하면서 화내는 사소 같은 것만 마시는 내가 좁을 하기 나름이야 하면서 이게 또 너 같은 것만 내부터 글쎄 유치원에 갔다며 널 오겠다면 아주 내내는 고만 너 귀여워 답답 안아주고 팍 멋쟁이 그대가 사뿐히 걸어가면 무서운 고양이 뒤따라와요. 달콤한 꼬임에 속아서 간다면 후회를 한다 해도 나는 몰라요. 검은 고양이 네로 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 네로 이랬다 저래 나 장난꾸러기. Let me hear the voice. Put him up today. Put your hands in the air ready I see you there. Yeah, sing it now Let's go. 1, 2, let's go 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 레고 검은 고양이 네로 귀여운 나의 친구는 검은 고양이 네로 이랬다 저래 나 장난꾸러기 Aw, they did a little cat paw at the end to go with the sound. I wonder if they do that in the original group, if they do that, or if they just added it. I also wonder if they do the original group does that like Thriller dance, or if that's something that they added. Cause that's like all I could think of when they did that, like walk to the side like this. It just reminds me of Thriller. And Jongho doing those notes live. Amazing. It's crazy, honestly. Like I thought the just the original 4 one was crazy, but then he goes up 2 more. Like, oh, I keep catching a glimpse of myself over there. I feel like I'm too smiley for this kind of thing because it's like focused on my mouth, so I need to be like
But at least it makes my teeth look extra white. Alright, let's keep going to the next one. Okay, this is KCON Halloween Party Live being iconic. 네, 사실 헬로윈까지는 시간이 조금 남았지만 미리 하는 헬로윈 파티로 저희가 한번 준비를 해봤습니다. 미리 하는 할로윈 파티 너무 그렇죠. 형 헬로윈? 네. 에? 네. 네? 바이요? 바이. 오케이, 바이. 여러분 혹시 오늘 저희랑 재미있게 놀 준비 됐나요? 네. 준비 안 된 것 같은데. 됐나요? 세상을 물리칠 각종 달다구리 트릭 or 트리트라는 게임은요 간단히 말하면 사랑의 게임의 할로윈 버전입니다. 바로 탈락이에요. 웃으면 탈락인 거예요. 네, 바구니가 완전히 비거나 양쪽에서 2번 연속으로 거절당해도 탈락입니다. 3, 2, 1, go. 사랑해. 트릭골 트릿을 해야 돼. 탈락. 트릭골 트릿이었죠. 벌써 웃으려고 했는데? 안 사요. 트릭 or 트릿. 탈락이네요. 안 사요? 바보. 자, 트릭골 트릿. 난스 만졌다. 목표적으로 하셔야 돼요. 트릭골 트릿. 야, 이런 게임을 어떻게? 오케이, 예. What is this? I feel like they're all just gonna deny each other because it's them. 네, 탈락이고요. 탈락이고요. 네. 트리걸 트릿. 끝. 아니, 너 오늘 왜 이렇게 하냐고. 트리걸 트릿. 이렇게 순순히. 오, 그러면 종호 이제. 그래서 누구한테 할 건데? 옆 사람한테. 데이버 트립. 트윗이요. 난 화장실만 했어. 요소로 좋았던 것 같아. 좋았다. 트윗 걸 트윗. 나스는 안 줬어. 웃었어요. 웃었어. 탈락. 트릭 콜 트릿. 메스. 헤드볼. 내가 해줄까? 진짜 할로. 죄송한데 제가 사탕 먹다가 플라스틱을 같이 먹은 것 같아요. 정말 죄송해요. 탈락. 자, 플라스틱 먹으면 탈락입니다. 플라스틱 먹으면 탈락. 저희 트리걸 트릿. 네, 저 정도는 원래 우상인가 봐요. 일단 뭐야, 무슨 명호? 젓가락 게임 하자는데요, 그때. 야, 너무 재밌다. 야, 이걸 안 듣는다고? 성한테. Look at Sungwa trying to hold his laugh. 야, 이걸 안 듣는다고? 성한테. 자, 이제 이번엔 뭘까? 기대된다. 바구니가 비었어요. 끝. 탈락. 자, 나오시고요. 트리걸 트릿. 뭐야, 뭘 보이고 싶어? 종호를. 압도적이에요. 착한 사람 눈에 보이는 사탕들이 허공에 떠다니고 있습니다. 보이시나요? 나쁘네요. 네, 트리골트의 게임 최종 1위는요. 네, 종호 씨가 네, 1위가 하셨습니다. 야, 생선물 줄게. 축하합니다. 와, 축하드립니다. 자, 할로윈. 일단 여기 강주는 하자. Wait, oh no, because this is KCON. I was gonna ask if they do a Halloween line live every year, because I hope they do one this year, but this is for KCON, so I don't know if they actually do it. It's the police. We're so young and wild. We're gonna fight. You were doing mine. 진도가 부르는 거, 그 썸은 거, 많이 내 꿈을 질거. 그냥 꿈꾸는 시작. 날개를
하고 영원히처럼 like 피라 당신 그 앞에서 버릴 듯이 위협할 그토록 원하던 것이 여기에 oh we must going on 가자 끝을 기다리는 시작으로 온맘만 왜 모두 발을 맞추고 Please look at how you do the choreography, but in tiny. He literally looks like a little T-Rex because he just uses his hands here. And he's like... 끝을 기다리는 시작으로 온맘만 왜 모두 발을 맞추고 다시 돌아올 수 없어도 we go my breaking the wall 가야 할 건 쉽지만은 않더라도 그가 우리 맘에 들어 자꾸 내가 이번에 여기서부터 갈게요. 다른 애들은 빼야 The one in my zone 다른 애들은 빼야 What is wrong with his voice today? Poor baby. 귀한 바보 최산 여기 우리야 저기 우리야 오늘 내 천지가 우리 부를래 여기 분들아 저기 분들아 오늘 내 천지가 우리 붙을 때 두루두루 위요 위고 위고 봐요 내고 메테오 yeah 시작쇼 타임엔더 지금 우리 마치 불러 그제야 진짜 마지막이 범위로 여기 지금 미안합니다 미안해요 아니 산이가 잘생겼다는 거. 그래 산이가 머리 자르고 이번에 잘생겼다는 얘기를 많이 들었어. I was just thinking that like this hair on San is like amazing for me. I love the shorter hair. 나 방 감독님한테도 그 말 들었다고. 아 진짜? 응. 얘 이상. 너무한 거 아니야? 대충 눈으로 욕하는 중. 감독님이 좋은 말씀 많이 해주시네. 대충 눈으로 욕하는 중. 하나 둘 셋. 오 야야 오 뭐야? 오. 4번. 4번? 4번. 4번. 오 지금 제작진분들이 술렁이고 계십니다. 야 진짜 놀라셨어. 다 제작진분들께서 술렁 무조건 좋은 거지. 야 미쳤어. 야 미쳤어. 야야 미쳤어 이걸 준다고? 진짜로? 야 여기 돈 많나 봐. 야 미쳤어 닌텐도야. 이게 아이차 여러분. 네 안녕하세요 에이티즈입니다. 다시 야 이거 저예요. 오케이. 안 내면 진 거 가위바위보. 아니. 자 왔다 가위바위보. 여러분들. 야 근데 셋 다 있잖아. 셋 다 했어. 셋 다 우리들이야. 셋 다 줄 거야. 안 내. 어떻게 한 거야 너? 뭐라고? 경민이한테 비교되는 상품. 경민이한테 영상편 잡았어. 경민이 내년 학교 들어간다 초등학교. 내년에 초등학교 들어가요. 어떻게 경민아 삼촌이 많이 사랑하고 공부 열심히 하고 게임은 신영만 선수. 게임은 좀 일러. 안 내면 진 거 가위바위보. 가위바위보. 안 내면 진 거 가위바위보. 경민아 형이 이래라. 너 가져. 경민아 야 근데 메인 뒤에 어디 갔냐? 아이고 안 되면 진거 아이고 안 되면 진거 Let's KCON together. 안녕. Okay, so he... 경민아. Okay, so he definitely cheated at the end, but that's fine, because it's for his little brother. And it's not like they can't afford it. Like, they act like... they act like they can't pay for this stuff. I feel like all famous people do this. Like, they're so shocked whenever they get, like, a prize from their staff that's, like, crazy. Which, like, that's not even that crazy compared to other things that I feel like they could get. But I don't know how long ago this was. Like, I don't know if this was last year
or the year before, I don't know. But anyway, that was fun. I think I'm just gonna end it here. So that was a lot of fun. I got to see like most of their Halloween stuff. There's still a couple of videos that I haven't watched yet, but maybe I don't know, watch them in some video coming up or save them for next Halloween or something. I don't know. We'll see. But thank you guys for watching this with me, and I'll see you next time, and have a happy Halloween. Bye.